Дазы-оол Долама Туматовна дээр. Мен болза 1941 чылдың январь 7-де Чалааты сумузунуң Чалааты деп черниң Хоолу-Хем иштинге төрүттүнген кижи мен, кыштың соогу 1 айның 7-де. Ол болза улуг кыштаг. Мээң ачамның ачазы Базыр деп кижи, Тумат Базыр деп кижиниң ол өжек-кыштаанга ол төрүттүнген кижи-дир мен. Өг-бүлениң үш уругу болуп төрүттүнген-дир мен. Чаа, ам бичии чаш шаамда болза Хоолуга, Чалаатыга болза чурттап, маңнап өскеним. Оон элээди чуртталгам ол, авам болза Чеди-Хөл кожуун, Хендерге сумузу, Хендерге чурттуг кижи. Ол авам чуртунга болза элээн үр болза чурттап чораан бис. Мен болза ол 48 чылда ол Ак-Тал Хендерге школазынга өөренип киргеш, оон амыдыралдың аайы-биле ында азы Чалаатыже көже бергеш, ол-даа Чалаатыда Кызыл-Довурак деп черге школа турган база, эге школа. Ол-даа болза өөренген, ол-даа болза 3 класска чедир өөренген мен Кызыл-Довурак школазынга. Ооң соонда бо Тывага колхоз тургустунуп эгелээрде, бүдүн сумуларны болза каттыштырар дээш, бистиң ол Чалааты сумузун көжүргеш, Өвүрнүң Дус-Даг деп чер чааскуурга эккеп көжүр, бүдүн сумуну көжүр эккеп, ол-даа каттан, оон бээр ам ол-ла хевээр ол-даа чурттап, ынчаар болза ам кырыга чурттап келген кижи-дир мен. Чааскуур школазынга 4 классты доостувус. Ам Чалаатыдан кээрде 3 класс дооскан улус-тур мен. 4 классты чаңгыс ынаа өөренгеш, оон соонда Торгалыгже шилчип чорду. Торгалыг арга 8 класс дооскан мен. Оон соонда улаштыр өөрени, Хандагачыже өөренир чүве. Ол үеде машина-авылга чүве хөй бар эвес, куруг ынаар ам баар шыдадыг кижи чоруй баар, шыдавастары артып калгаш, дыка хөй кижи өөренмейн барган ындыг бөдүн. А мен оон улаштыр өөренип база шыдавайн барган мен. Моон бистиң өг-бүлевис база хөй, сес кижи бис. Дуңмаларым база бар, ам дөрт оол дуңмалыг турган мен. Бир оол харын 8 класс чоруп калган, үш оол Хандагайда өөренип дооскаш, эртем-билиг чедип алгаш, дуңмаларым болза эки ажылдап чордулар бо. Тывага кончуг ажылдап, улуг оол дуңмам Тыва кооперацияның бо тергиин ажылдап, директор, бухгалтер кижи. Улуг дуңмам башкы, улус өргэн тергиини аттыг ажылдакчы башкы дуңмам база ханы ам оолдар бис азы чоок болган экилер. Дуңмаларым болза мындыг бөзү-шынарлыг ынчаар болза ажылдап чурттап чораан. Ам улуг угбам база мында Хоорайда чурттап тура, база ажы-төлү ажылдап чоруур. Ам бодум болза ындыг сес ажы-төлдүг. 8 класс дооскаш-ла школага ажылдап эгелээн кижи мен, ана ажылчыннап. Оон ол хевээр-ле, оон соонда 62 чылда өг-бүле малчыннап эгелээн мен. Уругларым ачазы-биле. Ол ам Түлүш Көк-оол деп кижи, ам чок болганындан бээр база элээн болду. Ам оон сес ажы-төлдү болза мынчап өстүрүп, кижизидип, бот-ла туруп, шупту өөредип, өглеп-баштап калдым. Шупту уругларым болза ам Кызыл хоорайда алды кижи амыдырап-чурттап турар, ажыл-агыйының аайы-биле дөгере ажыл-агыйлыг ажылдап турар. Бир уруум Торгалыгда база садик башкызы, күдээм культура ажылдап чораан кижи. База ажы-төлдүг, үш ажы-төлдүг. Оолдары база Кызылда. Чаа, ам Чаңгыс-Суур деп черде база бир оглум бар. Келиним башкы, оглум база ында ажылдап турар, мал-маган-даа тудуп турарлар. А бодум болза ам уругларым, ачазы чок боорга, мында уругларым аразында, Кызыл хоорайда уруглар аразында ынчап чурттап орар-дыр мен. А моон чугаалаарга, харын ам ажы-төлүм чогум эки чүгээр чурттап чоруур. Ам шупту улуг уруум база башкы, училище дооскаш, садик башкызы, 30 чыл ажылдаан, ам пенсияда олуруп турар. Ол кижи ам Абаканның Каданов аттыг ол университедин база дооскан. Үш уруу болза черле дээди эртем дооскан. Ажы-төлү база хөй, уругларның уруглары ам сес-тос-даа кижи бар. Ам ийи дугаар уруум мал эмчизи кижи база дыштанып, пенсияда, чаңгыс уруглуг кижи, ол уруу база ам ортумак дээди эртемниг, күдээзи база мында МЧС-те ажылдап турар. Күдээм база ол милиция черинге ажылдап чораан. Ам база хүндүлүг дыштанга үне берген. Ийе, харын суурда уругларым чугааладым. Улуг оглум бо база мында ажылдап, келиним ам 11 таварышкызы башкы кижи, башкылап турар. Оглум база ол ажылдап турар, ажыл-агыйынга шаңнал-макталдыг, кончуг бүдүштүг, товааңныг деп база чонга макталып чоруур. Оон хемер оглум бар база, оолдарым чолаачылар, харын шупту эртемниг улус база дооскан. Келиним пенсионный ажылдап турар, олар база дөрт ажы-төлдүг. Бо улус үш ажы-төлдүг. Ам ажы-төлдүң ажы-төлү Сес ийиниң ам бодум уругларым, уругларым уруглары 20 хире бар, ол черде ам дукпа мен та кенин бижип каан. Ам уругларның уруглары база харын хөй, 10 ажыг боор чүве. А ол ниити бажывыс харын мээң бо холумда аймак узуман 56 кижи бар-дыр мен, уруум. Ам оон өске чугаалаар боор. Харын ам чап бодум болза, бодум хуумда харын партияда кижини чордум. Депутат-даа хүлээвини күүседип чордум. Өвүр кожуун хүндүлүг хамааты деп атты кожууннуң 60 чылында болза белет оозукан база. А бодум хире-чаам-биле колхозтуң-даа, сумнуң-даа ажыл-агыйынга киржикчи мен. Чүгле мал кадарып чорбадым, а бичии уругларым чажымда субурга база чурттап турдум. Агитбажың-даа даргалап, ол совхозтуң активчизи бооп ажылдап чораан чүве ындыг. Ам уругларым доозуп, төлей бээрге, харын шуут малчыннааш, пенсияже үндүвүс. Ам ол ында чайлап турар чайлаамны-даа ыяш дагылгазы эрттирип, ажы-төлүмге ындыг чараш чүве тырып каар, ындыг чүвени база кылып турар мен. Уруг-дарыг эки аажы-чаңны кестирип, өстүп турар, чорук-хөрүүм-даа астырып, школага, клубка-даа. Ам ынчалдыр чораан кижи-дир мен, ам назы-хар улгады бээрге, ам орар-дыр. Хемер уум база ТГУ дооскан, тос дугаар школада ажылдап турар. Ам амыдырал-чуртталгам чугаалаарым мындыг-ла кижи-дир мен, ийе. Чогум ам ачам-даа, авам-даа төөгү, төрели шупту өөренип, төлеп, база хөй өөренир улус бооп чурттап чоруур ындыг улус-тур бис. Тыва канчап боттарының шаанда болза ам бот хол-биле кызып авыдап чурттап чораан чогум тыва чоннуң ам культуразы база эки. Мен ам тыва чоннуң культуразын сонуургаар мен. Ам аныяктарга чугаалап орар-дыр мен. Боттарыңарның культураңарны черле салбаңар. Ажылчын кижи, ус-шевер талазы-биле ам Тываны чүү деп чүдээр боор, тыва эки, боттарының шаанда эки чурттап чораан улус-тур база. Ам чеже-даа бүдүүлүк ам хөөкүйлер үжүк-бижик билир эвес ындыг-ла. Мээң авам школага өөренмээн, ийе, класска-даа өөренмээн, тыва үжүк-бичии адын салып билир. Ол хирезинде бо бисти мынчаар өстүрүп, кижизидип каан, ол ававыс дыка угаанныг чораан. Ачавыс база топтуг тываанныг, авам 80 харда бурганаан. Бо мээң ажы-төлүмнү ам шупту хөөкүй субурга бажың орай азырап өстүрүп каалды, кижизидип каалды. Ам чаш ажы-төл база шупту мындыг болган-дыр, ажылчын кежээ. Ам хоорайда бажың-балгатты-даа чөгере боттары хол-биле тудуп ап турар. Шупту бажың-балгатты шупту мынчаар кылып ап турар, мындыг ажылчын кежээ улус болган-дыр. Дуңмаларым база ындыг, база шевер, тудар кежээ, дөзээр чүве-дир. Тыва чон ам чүү деп чүве, хана чеже-даа бүдүн караңгы чораан болза, боттарының ам чылаар улустуң бо культуразы, талантызы, чараш чери шуут чүнү-даа кылыр. Ам безин бо коза хоржу бажың-балгатты шуут тывалар боттары кылып ап турар чей, шуут багалыг. Мал-маганды-даа өстүрер, чүнү-даа канчаар. А мен ынчалдыр үйлер чордум, көрүм. Ийе, өскерлген, өскерлген, чаңаа чүүлдер, эртем, техника дээш, шүлгелиг шупту чүвени болза ханы сайзырап турар. Ынчалза-даа ханы боттарының культуразын, боттарының чүвезин салбас болза эки-дир ийин. Тыва чон ам ханы сайзыраан, сайзыраан, ханы чагдалын сайзыраңгай-даа болза, черле боттарының ажыл-ижин, халык чүвезин салбас болза эки. Ам арай өттүнчевис база кончуг-дур ийин ханы ам. Өске чоннардан ам дыка-ла өттүнүп канчаар ону деп бодаар-ла кижи мен але. Тыва боттары эки сайзыраар болза, боттарының оран-чуртун сайзырадыр болза, мал-маганын эки тудар болза, боттарын база бичии хүндүлеп билир болза, кижиниң оран-чуртун-даа, чер-чуртун, агаар-бойдузун-даа болза деп билир мен, көрүм. Ам кижини бойдузу эмнээр дээр болгай, ам көдээ чурттап чоруур малчыннарның ажы-төлүнүң кадыы-даа эки, агаар-бойдузу боттарынга дыка эки чей. Чер-чурттуң агаар-бойдузу, аржаан-суу эки деп дыңнаар чордум мен. Ынчангаш ам тывалар боттарының чер-чуртун сайзырадыр болза эки-дир ийин, эки. Бодунуң чурту черле эки дээр, чурттуң агаары черле эки дээр. Ындыг көдээге чоруур, ам бо кончуг иргип барып безин көдээ суурларда чүгээр чей, агаар ол кончуг эки болуп турар. Ам хөй уруглар дээш орден, медальдар алган мен. Бо чүве дээрге сумунуң хүндүлүг чурттакчызы, почётный житель деп чүве чалды, эртен чылын алдым, сумудан барып алдым. Хөй чыл назы-хары улуг эки чурттап чоруур дээш. Бо хөй уруглар дээш, сес уруглуг деп, бо медальдар чамдыы-даа чиде берген ыйнаан. Чоннуң хүндүлүг хамааты деп, кожууннуң хүндүлүг хамааты деп чүве сертификат, оолапкан сертификат, ол чүвениң ханы өске чүвези чок-ла чорду. Ындыг-даа харын ол. Өг-бүле харын деп машина албайн чораан ам, ажылдап чогум ажырбас чорду. Ам кол амыдыралымга дузалажыр деп авам, ачам чораан, ажы-төлүмнү, уругларымны азыражып берген. Харын ам кандыг дээре турбас дээр сен, малчын кижи, кыштың соок чайының кижи. Ам шаанда дээрге бир 50, 60 чылдар үезинде ол мал-маганы хондур чем берер. Теплица иштинге хонуп чурттап турдум, саклааннааш. Бир өске аалдар хондур ол отту салып тура, хураганнарны хондур чем бергер деп мындыг айтырыг турган чүве-дир ийин ол партия үезинде. Теплица иштинге хонуп чораан кадай-дыр мен деп, ол аныяк тургаш саклааннааш. Ам эң алган мал каяа чем чиир ол, зелёнка, сиген эңдерик кежээ хаап каар, ону мал чивес, эртен ону үндүрер кижи ол, саклааннар, дыка-ла берге ажыл чүве-дир ийин база. Ам шупту чонну холбагыла, чаңгыс тележкезин бар боор эвес. Ам ынчалза-даа ынчап эртип келген мен, эвин эртир ындыг белеткелден чүве. Ам саклаан-даа болбас боор чүве, шагда мажыңнаарга уруг-дарыг өөренип турар боор. Ынчангаш мээң уругларым база мал ажылынга шупту өөренген, саклааннап өөренген. Ам ажы-төлдү азыравышаан, мал азырап чыгганда, авам, ачам-даа уругларым азыражып берген, авам хөөкүй ам 80 харга чедир азыражып берген. Кандыг чүве турбаан дээр силер, харын ам башкылажып эрткен чүве-дир ийин. Уруг-дарыга ынчап, чүге хөй арга-сүме кадып, ынчап орар-ла-дыр мен өглер аразында, ажыл-агый эвес. Харын ам кадык баксыраар чүве-дир. Ам кажан иштинге шак, кажан иштинге хонуп турарга, чүнү эккээр-ле, ам бо орук-оюндан даянгыштан аңгыштап чоруур-ла-дыр мен. Ийе, өскерлип, өскерлип ынчаар, харын ам каас-кажыңнар-даа көвүдеп, өскерлип турар-дыр, харын-даа сайзырап турар чүве-дир. Аныяктарга чүнү чугаалаар боор, харын ам келир үеде ам-даа эртем-билиг дежиглер үеде ам эки өөренип аарын, эң эки корум-чурум боттарын, кижини кижи деп, кижи бодун боду кижизидер боор чүве-дир. Бодун боду кижизидер, бодун боду хүндүлээр, чер-чуртун хүндүлээр. Ынчап чоруур болза, ол кижи мөзү-шынарлыг эки боор. Аныяктар харын ам эки, боттарын болза эки тудуп, ам ажыл-агый, черле харын кижи бүрүзү өөренип аар болза, чугаалап, ынчап чугаалап чоруур мен. Чүге ам чугаалаарга база тоостай берген дидим бо. Мен силерден чугаазын тоос апарган, сонуургавас. Сээң үең эвес-тир бо. Партия үези эрткен-дир дээр ынчаарда деп. Ам бис канчаар, тыва чонну база уругларывысты тывача өөредип ор, бис ол чайлаамны ыяш даалгазы кылдырып турар бис ылдың-да. Мээң уругларым ол-даа хожа өөренир, бичии уруглар. Ам база шаавыс-биле шупту 40-50 хире кижи бар-даа, ам шупту тыва хептиг ынчаар даарап алгаш, ам ону чамдыктарын садып кылдырып ап база турар, ам мээң бир уруум бар. Ол кижи база даарап турар. Бичии мындыг уруглардан эгелээштиң, шупту мындыг хеп даарап тур бис. Ол уруглары сонуургаар чүве база. А бис ындыг чүве этпес апарган, ам бо эртенден бээр ам, эртен бо ийи чылда шупту уругларым шупту тыва хептиг апарган, мээң уругларым. Даараар уруум база бар. Ам тыва чаңчыл деп узугаар, ону ам кагбас дээш чап турар бис.